Hello. Hana. Kipa min. Tuni ha maicham hi bol thei dinga tun ha in phat phai mu jal un masapen in Pathen thangvahna ipeuvin. Mi tampi nikhat nini sung live kan bol thei hiuvin ahile lungdong tampi jong in um diu ahin. Tun ha hi ana ngah lal tahtah, taokhomna hin nang adia kimanchahna ho in jui jing uva hinle jing ho. Bang lungdong tahtah na um uvin, ipi tia live mu thei a umlou hitam ti chu thudoh tampi hung um in. Hiche chu adang ji hi pon chomkhat akah kah le live jong hi ga off jiji a pha hilom ti ngaidan jong ana um in, chule tu kah lah chu light ima hung kisuh lou ta hile, nikhat nini chu live hung kipe thei lou ahin. Keiho jong kagel khoh mama jing uvin, chule nei ngailut uva, nahin vet jiuva, nahin khohsah uva, angah lal tahtah, eina ngailu tahtah, eina ngaina tahtah na um jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei uvin. Hiche chu chomcha hilchetna kahin nei hin tin tun ha hi GMFDI office muna um sese toh, koi tabang YouTube lama kona live a hung jao nom ho jouse jong maicham isem khom diu ti chu hetsahna le temna kahin nei u hin tin. Ina kikhop khom diu jou teng le keiho kimanchahna jong aban ban chang chal in tin, achaina lang le taona ngaicha ho taopina kin ho jong hung jao ding ahi ti jong chu kahin hetsah ahi e. Kikhopna ana pan tau te le. Jesun eingailut akidang. What? Guitar, guitar. Jesun eingailut akidang. Leiset mihemte dingin chungnungpen vahchoinan sangte. Sang hite avahchoinan, avahchoinan. Ichenna ding u ahi. Chenna in nom eigonpeh uvin. Tun a chol talou ding. Vangam in lhun ding le. Jesu nei hin na nom. Kipana thugo chu. Sim te no, te te. Masapen tuni phat tournament phat ni ding a maicham pho kahung ding in. Thil hang le, thil ha program hi keima ding thu hi. Next hi, Evangelist nu. Evangelist nu. Kipat na taona mang. Amen. Amen. Tuni bani Bible sim ding. Kisial maicham a, Bible sim ding, Bible sim phat. Pitang, pitang. Ama chu pitang, bang, bang. Sam, number 3. Number 3. Proverb bung 1 chang 7. Pakai kin kiti hetna bulpi kipanna ahin, mingol ho vang chihna le hetsahna sang pouve. Proverb bung 1 chang 7. Psalm number 33 chang 12. A Pathen u Pakai khanam mite chu anunnom ahiuvin, Pakai in agoulo dia avendoh mite chu anom uve. Pathen in athutheng phatthei boh peh tahen. Thuchih bung 29 chang 29. Mitin in Pathen lungdei ahol nom in, thudih chu Pakai a kona bou kimu ahi. Kakipah e. Psalm number 79 chang 1. Vo Pathen, Vo Pathen, thenglou chidang namdang ho, nagoulou na khopi sunga ahung lut tauve. Nahoi thing jong asuboh uvin, Jerusalem khopi, Jerusalem asumang tauvin ahi. Proverb bung 13 chang 30, 34, 13. Thu kiseina sah louva koipa chu achunga manthahna hung lhung ding. Koi jongle thupeh khohsah a chun kipaman asan teitei ding ahi. 14. Miching in mi ahilna chu hina tuinah tobang ahin, ama mihilna a kona hi midang in thina peldoh thei ahi. Proverb bung 13, chang 13, 14 simdoh nai pan Pathen boh ta. Second Corinth bung 5, chang 17. Hijeh chun koi hile Christa a um chu kisem thah ahitai. Alui chengse chu amang gam ahitai. Veuvin athah ahitai. Second Corinth bung 5, chang 17. Pathen in thutheng sim u Pathen boh pi ta. Psalm number 41, chang 1. Mi baicha khotopa chu anunnom ahi. Genthei nikho le Pakaiyin ama chu ahuhdoh teijin ahi. Psalm number 41, chang 1. Psalm number 71. Psalm number 3, number 3, chang 5. Keima kalumin kaimu jin, Pakaiyin hodama eivah jeh in kahung thou kit tai. Psalm number 3, chang 5. Kipa e. Ati me o. Pathen thutheng sim ding chu. Hallelujah. Jesu minin sim ta. Jesu minin sim ta. Apa tu dah lah sim ta. Vo Pathen. Nazareth Jesu. Hallelujah. Pathen chu. Hingjing Pathen hi chu la. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Maicham sunga Lhagao boh um thei lou ding. Hiche hi. Pathen in umpi nau ahin. Viewers ho jong taona hung pang uvin lang. Hiche hi. Hiche hi, atouna chu, hiche asi chu, thisan abolna. Acha ta chu thisan chu abol in tin, kala pho chu kamelchih den ta chu. Okay. Acha, dia doh vanga chu. Hiche ipi Lhagao boh ham, chulai muna. Aboi ngen kiumpi ahin, ani hethem utin aboi kiumpi ho hi. Chance ahung lah la hitia hi. Attack ahung bol u hin, tua hi Jesu mina kiman ahiuvin, Jesu mina ipi Lhagao boh ham, tua hung kidong ding ahin. Chong chu. Maicham u lolhinna khat ahi e. Hallelujah. Khai le. Tua hi Jesu mina kan mat u hi ana. Kicha hih uvo atou ho jong. Na kichat lou diu nom tah in tou uvin lang lunggil a taona pang uvin lang. Hiche hi ipi Lhagao boh natoh nam tua Jesu mina thudoh hung kinei ding. Jesu mina kiman hi imacha bol thei lou diu. Kichat lou diu. Ngai lou na. Kichat ngai lou. Hallelujah. Tua hi thudoh Jesu mina kan mat u hi a, Jesu mina thu na kidong ho hi hoitah in nan donbut ding. Na jou nan sei a le. Lhagao mi a na kihal dih dan le ta. Donbut ta, donbut. Hoilai a hon hi ho ta? Ha? Chei ta. Hoilai a hon. Chei ta. Chei lai ta. Iti na jalan ho ha. Hoilai a hon hi ho, chei ta. Sei lai ta. Sei ta. Sei ta, sei ta, hoilai a hon hi ho. Sei lai ta. Kino ta. Hoi, apat na hung ham. Ijat na hung ham, ijat na hung ham. Sei ta. Sei lai ta. Ijat na hung ham. Ijat na hung ham, sei lai ta. Na kah ta, sa kau ne na kah. Kino ta. Na sei di ta. Ha, sei ta le. एक जन नहीं होगा, दोनों को। Sei ta. 11, ijat na hung? 11 na hung o. Hoiya kona na hung, ha, koi ho neo ham? Hoilai te neo ham, sei ta. Ta, ta, ta. Sei le ta. Hoilai a? Kao. Kao. Kao 11. Gam kao a min kao a. Gam a ong. Gam kao. Gam kao, hoi lang a te. Hoilai a pat? Sunu lang. Suna te. Suna te chu neo ham? Hoilai a? Ama hoilai ti na het uva? Na loi ho koi? Koi ham na loi ho di chat chat sei ta. Hoiya pat na het uva ti na hung ham sei ta. Ka loinu. Na loinu koi ham? Kei. Nang, hoilai a um? Gamla na? Gam a hilou. Do da na sei sa en da nang do ko la ta. Ama hoilai na ti na het no. Hoilai ti na het nam sei ta. Ipi jeh a na bol a na lunghang ham, ipi jeh ham, ajeh in sei le. Ajeh sei ta gangcha le, ajeh sei. Ha? Ajeh sei ta. Ipi jeh a? Ipi jeh a na loinu ama, ipi jeh a, ipi jeh a ama nang kithopi. Nang chun thil ho na kitep na. Na. Hiang. Hiang. Ka loi ho. Ka kitep. Na loi ho na kitep. Thil a te. Kao. Gam kao ho. Gam kao ijat no? 10. Gam kao 10, nang puma 11. Nang in kao na, kao si na. Nungah na hi ma? Ama iti ana kihet no? Ningkum a. Ningkum a. Ningkum a na kihet no ba? Tua hin na hung u na. Ipi na gel uva tu ta hin na hung uva. Itia pa na na hung ham? Ipi chance um a na hung ham tua hin? Hung ve na. Na hung ve lou. Itia na hung u? Ni thum chi ta. Ni thum, ni thum lai na kivel dan u na. Na lut thei lou. Tunia na hung lut u. Acha. Chi dinga na hung u ta la na. Ipi lo thei sa na hung lut u. Ipi na. Ipi. Kong ven. Chi, na vet na mit chu chi, hina mit chu chama sao te. A mit chu chama sao te. Ang vet na mit chu chama sao te. Na ban ban na na. Na. Ta na. Shu chu na. Ipi bol kisa. Sa ba le. Ha? Na hon mei sa, ka do pi nang bol. Ka dei cha poi. Ipi ja. Ipi ja, ina lo ba. Ti lo ko na ka venu. Ha? Na kito mo, na kido chu, khoi mo te to, gam kao te kido chu. Koi ni lo ko na na ve no. Ha? Koi ni lo ko na na ve no. A veng ding Jesu Christa na gao ching chu hila chi. Na ve no. Veng ding chim hila. Ta chu Bible an sim got le. Hi thei ta lo na. Ka lo hon. Pathen thu ja dau. Iti na ja thei diu ang na hon, Pathen thu. Na ho, noise thei ang. Nom nam ta chu. Ka ta, ka ta, abil jong ka ta. Hal bam de. Ka ta, amit jong, amit. Oi, ho jong bona na, sa ga. Issue min ha. Ngai mo na. Abam. Ki mo na hon ta he, te, nong, bol jing te. Nom na. Kon na ngan siu ma na ve no. Kon na ngan siu ha. Ka loinu ve. Ha? Ka loinu ve. Na loinu chu ipi. In don. Ipi bol a na ven sa ha. YouTube a. Ka mu a. Ka ven sa. YouTube ma kan, YouTube ma nan nang kau si na. Ai sa ma he. Ata na na het kha lou na. Ka het kha. Na het kha. Ka kivom jiu. Na ven. Acha. Ka loipa. Nal kit tai. Ka loipa he. Na lungset na hung ven na. Tilon YouTube a suboi na mu jeh chu. Oh. Hiche chu dih nang. A veng ding Pathen Lhagao Theng um chu. Ka ven ba. A sunga ka lut gon lou. Tunia, a khut a, hung kisukha, a kisukha ana ka lut nu. Hiche chu la, nangho ven ngai lou pi a. Na, nangho ven ngai lou pi a. Kon nangho veng ding an ngen si mong mong. Chulai mun a, ahat. Counseling a jao ding, Pathen thu angai ding, ahung hatdoh phat le. Pathen cha a nahung ven ngai lou chu, chi ding a chi koi chu. Ka YouTube man le kit to, ni la. Tua hi, koi tabang. Kausi na, YouTube a hi kiman ha na ve a chance la gu nam va le. Ai thei poi. Ai thei poi ti chu, na kihet diu. Comment in bol ho. Ahi chu, thagau bu kiti chu. Comment hoilou in pi ho, ja loi ho, chi so so. No, chi kum na diu lou. Kha ve comment hoilou nan pi ama. A ka pe poi. Ko han pi ho chu. Ka pe poi. Na pi ji lou na. YouTube na bala na lai na. Na kicha lou. Na dei chan ham. Na kicha lou na. Na kicha poi. Oh, na kicha lou ta, na kicha ta. Mam ta, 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 ta. Bang na. Chi ta, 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 chi. Ta sa na kicha, na kicha lou. Ta, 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 chi ta, ta. Na kicha. Na kicha. Ta, ta, no mam ta, chi. Koima cha nang bol kha lou, koima cha bol ngai lou kha nang bol sen na. Na thau jang jao lou, koima na ko jang lou, koima na. Nang kikum a. Hitai na ho, koi no. Na kikum na. Jan nam na lai bang. Ha? Ka ban ba. Ka thi. Na jong na sei ha. Thi na lo ka that te. Ka thi na chom mu bang. That do te. Na. Thi na chom mu chu na. Ka chom poi. I na lo bang, ni na lo bang le. I na lo bang sei ta. Chalo. I na lo bang. A thi bo ka chom. A thi bou ka chom chi chu na jou chu mi veng ding kai na tiu a no na jou na. Mi veng ding chu mi. Chom chom. Pum pa. Chom. Chu mi na ha tau pi chu na. Pum. Chu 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 chu. Tu su na la ka chu. Lo kan ko. Ni mai de na chu thang neo ka ta ka pan. Phana he pi. Nong ke ha. Ha? Ka um thei pouve. Ka hen dan deu tam. Nom na sa lou. Lai la, ha la. Lou na, mi Pathen hou pe na. Lai la, lai la. Ai la. Nom nam ta cha. Ijat nam na lai vam. Ijat neo tam ta. 11. 11. Nom nam na bon ma na ka ta vam. Lai la, ha la. Amai la, ha la. Thei lo, nai lo na. Amin, amin, amin. Ai la, ha la. Ai la, ha la. Ai la, mi lo, ha la, tau ya. Shina pa do. Suboi ding ho. Mi ho he ha la ki ta. Ni thum langa, ni thum langa nang lhun u ta na. Na lut thei lou na. Che, che, tu ni. Nam thei lou de. Iti diam kisei to. Kon ma ka hal li dan du. Ka pon di. Mam le, na chen dan du ham le. Ha? Adang ahung ding mam sei ta. Ahung ding kisa mam. Ha? Um lou na. Dong le le ta koi um am. Um am. Ha? Baba, ne ti ke tam. Di lou so, kicha na nei, ko ta so kicha them ka lungdong. Beta. Chim beta, chi ama hi beti. Ama hi beta, ama hi beta, chi, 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 ha ta. Ama hi thing na. Ha, chi, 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 beta, chi. Chi, chi, asuboi mang. Thing na. Beta, beta, beta. Beta. Ha, na loi dang ho mam cha he. Au mo mam. Ha? Veo, veo, veo. Veo nang sei ta. Chi, chi, beta, chi. Umam. Umam. Numei. Numei um. Ijat. Ijat. Beta, beta, beta. Umam. Aum, um am. Boi. Um lou. Lip sa cham. Lip ta. Sa lo khu lo. Sa pa sa mo kau la kau ki thaloi ho la nan sei. Boi ngan ki umpi ya na ho. Tai chance na la thei lo. Ama la. Ama la, aum, um am. Asuboi um am. Um lou. Um lou. Hello, hello. Ai la, ana suboi vam. Ana suboi vam. Beta. Beta, beta. Ana suboi vam. Boi. Het lou. Na loi ho. Gam kau chi. Ai boi. Koi ho. Ai boi. Gam kau chi. Gam kau ni ho long no. Kai boi ke. Na hi lou ya beta. Suboi na mo. Asuboi ana um am? Ana um am? Adi cha sei ta. Na im. Ana um am? Ana um lou. Ibola hiti ong le? Ibola hiti na tao? Vet ta. Na vet ngam lou. Na ho sanga len jo ham chi Suboi hi? Neo jo. Neo jo. Kibang. Kibang. Ai, chi chu chi la kam. Amo a hi la chen. Kam kau mama chu. Ke ma pi lo hel di chu chu chu. Boy ji chu chu ka het lo. Kam kau chi che je ba chu he na. Suna jong ni kidong ai ta na, thil adang ho na seu te kibang. Gam kau chi chi ni chu na. Ama mi ja ni ama ko ama ko. Na loi te ja ni ham? Ja ni ham na loi te? Ja ni na bol ham? Ha? Ha? Sei cha cha. Lou ipi ani la kan na ta lou. Sei cha cha cha. Ja ni mo ho ma chunga. Gang chalai ta hung go. Mi ja ni. Doctor hon pai test bol mo ba lou ja ja na jan ma. Ha? Kikhel ta lou. Na ho ma ham? Athisan na cho mo cho na. Na loi ho cho na. Na ho ta bang bang na. Oh. Lunghang u ham? Ha? Ama u ham? Ma lou. Adi he, cho lou he. Hal li ta diu ta. Ha ta, ha ta, ha na chim ta. Bata, bata, ha na, ha na. Hey, ha ta, ha ta, ha ta, Jesu min ha. Hallelujah. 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 Min ha ta ve. Abon in hallelujah. Sa. Hallelujah. Chi, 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 chi. Nom nam ta chang. Nom nam. Ha? Sei ta. Ipi ti nan sei tau ta. Sei ta, sei ta. Oi, chu ko ta, chu ko ta, chu, chu. Ko ham sei ta, chu. Chu ko Suboi ko. Ka khat nei ba, mi dang ham ve ta. Na phone choi dan di mo mo lo. Mi dang ham ko ham sei ta, ve ta. La nga to ko ve ta. Bai pui. A Suboi um chu na. Adi cha sei ta. A Suboi. Bai pui. Phao sa chu. Ne het lou. Chi thong ngol hiu, chi thong sa. Kau e ja chu kau chu neo pi. Ya na ma sa chi lou. Kau neo ho. Ni do. Hat, hat. Hat, hat. Ni do. Ha. Pai. Ha? He, he, ta sa. Tam ta. Ta. Chi. Chi mau nam si ko chi ta he. Na sa het lou. Iti diam kisei ta ta he. Ka tha dan diu ham. Ka na kichi ba. Hin ka wa ta he. Diu ham sei ta. Ha? Na hin nom nalai bang ka tha diu ta. Ka hin nom nalai. Iti diam le na bol kit diu ham. Na bol kit diu ham. Ha? Na nga thei diu ham, na nga lou diu. Ka nga diu. Ha? Ka nga diu. Lai dunga tang na bol ve nom mam ha? Lai dunga tang na bol kit diu ham, lai dunga he. Mihing te chunga tama na khanset kit diu ham sei ta. Ha? Na thi go, thi go. Nom na, ha? Nom na. Oi, kigo pai ti ti lang. Kigo lou. Ni ho te tha nom in den. Sung len thim in tin na. Lunggil tah tah khat um thei lou. Lunggil tah tah. Lunggil khat. Thu a tah tah kigot ngai. Neo a peng tha lou, sa neo a pa na khat a lut na sa chu. Kilam kai. Khat a muang na, muang na lampi um tabang ya chan chi chu. Pathen thu a sumang ding. Kigot ngai, ding ngai. Na pot nom u tam? Na um dan diu ham? Ka hen dan diu ham? Na hung kit diu ham? Hung ta lou de. Nan bol kit diu ve? Kit diu ta, nan bol kit le ka lo diu. Na ko nom nalai a? Adang hung diu ham? YouTube a ka mu jeh a ka hung. YouTube a. Na hung hung. Hung lo mam ta chu. Na hung kit de. Adang khat mu kit le chu na hung kit de. Yam. Na kikum na dim lou pi na. Na kibol cha chu na lai hung na dan chu na. Na chu kibol pia bol cha de na ti a YouTube ma na kimat chu na kimu na. Na loi ho tu na chu na mu lou. Na kichat lou. Ha? Nei bol pouvinte tia kana gel. Ipi ti dan a nei bol pouvinte tia na gel ong, nang lhagao bu mi, mi nang suboi le ipi bol a thipchet a na kive ding. Kita na kibol da da. Kita na kimat da. Nang mi thisan nop ta na chop ding. Nang ipi a kan vet diu. Na kisel got chu na. YouTube ma. Kisel a nop ta chen thei nam na ti dan chu na. Na kibol. Lai ba pa na na bol tam sei ta. Ha? Ka bol kha poi. Beta. Lai hi nom ta thim bol ding, thim chen ding, kisel ding na ti chu na. Na kisel thei am? Ha? Ka kisel kha poi. Na kisel jou lou pi na. Ka lut jong ka lut kha poi. Na lut. Na lut lou le bol a mi thisan na chop ma. Ha? Tunia. A kisukha pen na. Akisukha na kana lut kha. Na lut kha. Na lut kha. Na lut na chu. Na kikum na di um lou. Na lut hi ta chu la. Athisan na chop ta chu la. Na ha pat tho ne. Nan bol kit di ham? Bol ta lou de. Adang in vele chun nang tha kit de. Ha? Nang thanung kit dem? Kithei lou pi chu na. Na loi dang ho, hoi tabang a. Bol thei dem ta gel lam va le nang a ko na hai, a kithei lou ta chu. Kihet ta ve to. Pai, pai. Thil khat. Thil khat. A phot chi na nang pi na kijan tho ve. A pai na, nang ho ding a kichi thei ve nang. Ai chu YouTube ma ve na. Chance ga la a. Thil a nang lut na sa ta ga lut thei poi chu. Phot chit na hi. Thil a dang hon jong kimu na. Thil a dang hon. Heta ve thei mu thei sisin. Hoila na na kivop jio na mo? Anan masanga. Sungnu a. Sungnu a na kivop mu na. Na na kivop ji va. Na bol lou cha chu. Taya, asunga khoimu lengnu hung kidal doh phat na, on phat na chu na hung hi chu na. Na mu hi la. Chichi na vet hi la. Ha? Hoi chi na vet no? Ka vet na. Ai bang a. Na suboi got lou. Athisan bou na suboi ta hi la, na suboi la. Thisan na chop ta suboi na lo. Satan kiti chu ni ti thil pha bol thei lou chu la. Khoimu te. Hung nung nung te. Ka kichat na. Min so na khat bol ta. Nung le tau jao lou pi. Kun na ngan si ong. Amai na deichat dan chu na. Na deichat na. Thu kipeu ta chu. Na deichat dan chu na. Na deichat dan hi la. Ka thang si. Aloi hon kiti ma. Ka thang si. Ipi dong. Ka loinu. A deichat. Na loinu deichat nang na thangset kit. Koiman nang na dei ngat lou a kau si. Kau si koiman nang lou a. Wala na thangset ham. Ima ing ta ma cha cha bol ta hi ta. Pati lou le si lou be se na lol kan ha tan. Na lol kan ha tan. Nang a de. Kina kive nam ta, YouTube na ve nam. Na ve na. Kai mut. Noma nei mut thei na. Hi nge ko tila ha. Noma nei mut thei. Mi ta ve du sunu lo hon na me le. Ei ha. He ta ma tam ta. Na me. Sei do, sei do. Ai, YouTube ma kisei le mi mi u sin. Na min ka sei do di ta. Na min ka sei do di ta. Sei do yo pi. Ka sei do di ta. Lu sei dai sei yo. Na kho to na min kan sei do le na viral na kichai de. Na dam sunga. Ai poi. Dam sei do le. Ai poi. Chu bang ki sa ding chu mi kibol ji ha. Agu cha khan in comment to, kei kei he pin to, phone a. Ka number la, koima helou in houpi to. Khuti lou le ka sumol pho de ne che. Kei kei ba ko nge kin houpi to, phone a. Message nan thot ding hepi bol ta pu nge kei kei ti to. He nam, khuti lou le ka sumol pho de ne che. Ngai poi. Sumol pho de. Khuti lou gu in hou to, agu kiphong to. Kong ti. Phone a na ta, phone a kisei jeng ta, phone a hung da jeng ta. Na hung a ngaidam nang kithum jong le phache, ahivang a phone a hung ta. Phone a hin sei ta. Na, na. Jachat nom pi val chu. Na loi nu de kisei pi le nei nu a hal le na dal do. Hausa pu le min no ro ta. Ha? An nop lou. Acha, hitabang thil hi na bol kit ding ham? Ha? Na bol kit ding ham? Kitem ta. Tabang thil nan bol kit ding. I ka lo diu tang kitem. I ka lo diu. Ka sumol pho ka tha de ne. I ka lo diu. Na nop jom. Na tha um kha ta ma mong mong a. Koima ka bol kha poi. Ama bou hi nalai. Nang ha kun nan chu mi 10 lang nan kipui na. Koi aveng dinga kan kipui. Ha? Aveng dinga. Aveng dinga. No, aveng ngai lou. Pakai vantil in aven cha. No, aveng ngai lou. Ne thim tam. Hin sol ta hi ta koima cha. Ka kihou thei kit. Cha cha nong thei lou hi chu. Na thu le yo chu. Ne na. Lhagao mei na ne le yo chu. Na kikum na lou diu a nang kikum ji ba. Ne thim lang ta hi ta. Na lo. Sia sin that ta. Ya pi ke ke na na lim to in that ta ne na. Ka lim ngai poi. Iti ka het di yo. Mel hoi lou ham? Ka hoi e. Ka hoi e. Keiho bun kana vet diu chu la. Koiman het lou di. Akhu di lai kam ka su mo. YouTube mai ka su mol pho di na he. Kan sei do di tam. Su nua um na min kan sei di tam. Na kho kan sei di tam. Sei lo. Kan sei do. Akhu na ni e di. Na nung lou chu la. Na ta bal bul ham. Sei ngai poi. Ale. Akhu di la tua he. Na kihet ta chu na. Na pot nom ta. Na loi ho la nom asa na vam? Asa pouve. Ha asa vam? Tu kal tim la chu na hung kit di ve. Hung ta pouve nge ti. Hung ta pouve nge ti ve. Thipbeh. Jong me am tham kha bang vam. Ha? Na gel u bang lou di bou chu na het va. Me, ka tham kha nai lou. Na tham kha nai lou. Tua hi het tau chu na. Nom chi. Chu ni het tau a. Chi me hi nom a. Na tho jou. Na tho jou ba. Na tho jou ba. Chu na kihet tau chu na. Hoi lai nang lut nu hai? Ai pia nang lut nu hai? A khut na na. Hoi lang khut na? A vei lang. A kisukha na chu ham? Hoi lai ham sa da. Pi a kisukha na. Hoi lai ta? Hoi lai ta? Oh. Ai, neo cha na kikhut kha. Su ha he ka hi. A hi pop me me. Ai, pia na pon diu tam ta. Na be ha lo. A lut nau cha hal. Cha hal. A lut nau cha hal bi. Yesu thisan. Hal bi. Tai. Tai na pot diu na. Ai pia na pot diu. Ai pia na pot diu. Na pot nom lou. A kama. Veranda ang ti thol ro ta. Yau jan. Kino ta, kino ta, kino. Yau jan. Yau jan ki thol ro ta na ge. Veranda lang ro. Na jung di cheno kan sei ro na ki na wa. Kan sumol to ding. Ada le. Chu sa, hospital chi lampi, ta lampi mu yan te ma. उधर ही हॉस्पिटल में था, साथ में। वो भी दिखाने के लिए आया है अभी। वो प्रेग्नेंट नहीं था, ये प्रेग्नेंट था। साथ में। अच्छा, एक लड़की हमें देख रही थी जबरदस्ती। ये हो गई। मेरे को शक हो रहा था। Thangyo mama, hei ang nalum lele jia. Nalum lam nahet kit, nahet lou. Tui don dit. Ko nahet tama. Ipi nabol a lai na nalum ma? Kahet poi. Tui don lit. Nung tam na na ba tam. Pa dia la kichi. Nau hita. Alut no he chom chom. Pa dia la kichi nau hita so kita. Bible sim got chen sim jom ta le. Hoi chalai ham a sim got chen. Ite ham na sim got chen. Ama chu pi tong. Na. Hoi la na sim got. Na sim got na ne lo. Bible sim got. Na by heart mo. Dia na sim dara bu khat cha. Bible na sim ki Bible bul nang na ni kit lo dan sa na. Ya chu, ya chu thu. Proverb bung 9 chang 9, chang 1. Chihna hin a in ding akisah in, khopi jong sagi jen atungdoh tai. Proverb bung 9 chang 1. Khut beng te. John bung 3 chang 16. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan cheng chu mangthah louva tonsot hinkho anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. John bung 3 chang 16 kati tai. Psalm number 5 chang 1. O Pakai, kathusei a thona na nei ngaipeh in lang, kathoh ginna gelkhoh te thangsing. Psalm number 5 chang 1. Amen. Sanpeh tah in Pathen lekhabu theng khat simdoh. Labu bung 5, Labu bung 5 chang 3 a pat chang 3 chang sim. Ajeh chu nang hi thilse a kipah ji Pathen nahipoi, thilse chu nang toh kilhon thei lou hel ahibouve. Namitmu a jong mi kidetsah pang jou lou ding. Nangin thilse bolte abonchan nahot ahiye. Nangman jouseite nasumang jin, thisan sohte, jousei nomte chu Pakaiyin akideh e. Athutheng simnau pan phatthei boh peh tau. Proverb bung 12 chang 1. Numei chingin inchen kisem phat, numei lolhing inchen kisukeh jin. Psalm number 121 chang 1 chang 2. Kaden hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije, Pathen thangvah in hen. First Corinth bung 10 chang 13. Mihem dothei kalval lhepna nachung uva achukha poi. Pathen tahsan umtah ahi, natha in ado jou kalval in lhepna nachung uva achonsah ponte. Hijeh chun nathoh jouna ding un lhepna chutoh kilhonna nakihuhdohna ding uva lampi jong nasempeh ding u ahi, Pathen loupina chang tahen. Special number. Thangthong hitin na cha jing ding, khang le vaipi a lungkham lou ding. Kipana le insung nom chu ahi. Inchen vaichat jin lhasam hih in. Houthei jin jong kiletsah hih in. Na neikham chunga chun kipah in, na insunga konin Pathen loupi hen. Sopi nangma hatthei jin, nangma thahatna soh hih in, Pathen thahatna chu soh in lang, taona lam in, insung chu lamkai jin. Inchen vaichat jin lhasam hih in. Houthei jin jong kiletsah hih in. Na neikham chunga chun kipah in, na insunga konin Pathen loupi hen. Pathen Lhagao Theng chenna in chu, leiset a jong vannel a mu. Satan vaihomna insung jang chu, gim gentheina, kidona a gim e. Inchen vaichat jin lhasam hih in. Houthei jin jong kiletsah hih in. Na neikham chunga chun kipah in, na insunga konin Pathen loupi hen. Amasan hitabang phat a bang beitu Pathen thangvah in um hen. Kipana in thupi seiya ka um thei din Pathen ka thangvah in. Tun ha hi kei sanga thupi sei thil lut jong tamtah na hung khom un. Kisunna jong aum. Mi tam a hi thupi jong kisei kha lou hi ti chun, sei thei dan dan a kahin sei ding tin. Bible mun khat simin kate. Luke bung 15 chang 17. Tin, akhahdoh phat in kapa in a asuh thala ho khat khojat pi in nehkhop le nehval changlhah nei a, keima hi koma gilkel a thi ding kahitai. Keima kipat in tin kapa henga chen tin ajah a, Pa, vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Chang 21 a. Chun achapa chun ajah a, He pa, keima vandouna le nangma mitmun kachonse tai. Nachapa ti hui kahi tapoi. Nasuh thalah ho khat bangin nei simin ati. Pathen in Bible chang sim u Pathen in boh peh hen lang. Hilai Bible a thupi a kahin dei chu le, chapa vahmangpa thusim chomcha kahin sei ding ahin tin. Hilai a Bible a kona imu, keiman kamu thei chu hile, masangin kiti le, Bible a kona kahin lah nom chu le, mipa khat in chapa ni anei in, hichun achate ni dingin agou hon ding hi akolpeh. Hichun nikhat hi aneo jopa in apa koma hin, He pa, kagou chan ding neipe tan, atin ahile, apa chun, Api in agou akilah phat a chun apa ho hetlouvin kultan hatah in, kinomsahna le nopsahna ahilouleh ju le sa nehna aga mangchai kei in ahi. Hichea aga mangchai nung ahin achena gam a chun kel nasatah in ahung lhung in, hichea chun kel ahung lhah phat in, hichepa hin neh ding nei talouvin aum in, hichea chun achena gam a hin mipa khat kom hin atao tan ahile, hichea chun mipa chun avoh an vah dingin lou langa akoi in ahi. Hichea chu voh an ho neh a oiva ding bou agel lai tah chun ahung khahdoh phat in, ahung kingdut phat in, chua chun akisih in apa kom a hin ngaidam thum ding ti lunggel hi anei in. Hilai a chu apa kom a hin, apa kom a aum a nomsa tah a apa in avah lai ho, ahilouleh anopsah lai ho ahin lhangai jin. Hichea kon a chun ama hi akisih in, apa kom a hin ache in, apa kom ache a ngaidam thum ding tia kineosah tah a kigot lai tah hin, apa hin gal a kon a amu a chun, kachapa achesa ahung kit e tin, akipah in, adel in hilai chun angong in akoi in achop chuchu in. Hiche banga chu kei jong phat sotpi hi kahinkho hi nopsahnan kana mangin Pathen hephalou ahilouleh Pathen deilou banga hinkho hi phat sot tahpi hi kana mangin. Hichea kon a chun hiche Bible a kahin dei le kahin lahdoh thei chun, ama hi akisih a, apa kom a ngaidam akithum chu ahin. Hilai chu kei jong hilai kahung um masang a chun, in a ka um a chun jong kadam momo jingin, hilai kahung lhun jou a chun, kani ahin, kapu jong ahin, kahin dan ho jong hesoh kei hon ding ahin. Hita chu hilai kahung lhun jou a jong, ima jong hitin lunggel suhsah ho jong kanei thei pon, hiti chun nasatah in, ahilouleh phat chengin dammona kanei jingin, ahinla nanghon nei taopi jing un, Pathen koma nei taopi jing hon jeh in, hiche ho chu tua hin damna kahin nei jin. Hiche nikhat nia gu le huipi ahung juh nia chun, chulai a chu, hilai, chuni a chun, kei jong ipi ti thei ham, kinlapna khat kahin nei jin. Ajeh chu, hiche ni jan a chun, hui le gopi hung thot, athi ding bangin kakigel in, ahile, hichea kamit chomcha kahin sin ahile, kachonset dan ahilouleh, Pathen deilou banga hinkho kaman dan ho hi kamitlha in, aban ban in, hichu kahin gel dan ahile, kahung kinglap jingin, kei hita hi chonthei le, koma taona kakiman a chun, Pathen in nasatah in eihoupi in, hita chu hinkho ho hi ama dei banga mang dinga eidei nalai jin, iti chon in kichonse jongle, Pathen in kakoma ngaidam nakithum ahile, kangaidam thei nalai nahi ati in. Hiche banga chun kei jong, hiche ni jan a chun ngaidam ho kahin kithum in, ahile hilai a chun katahsa dammona ho jouse hi damthengna kahin nei jin. Hiche jan a chu kakipah dan chu. Hiche jou a chu katou ahile, kapu jong in Pathen thu ahin sei khat chu. Jesun twipi chunga lam ajot ahile, Peter in ti khat ahin sei in. Hiche chu Peter in atahsan a, Jesu kom lang ajot a, twipi chunga lam ajot a chun, ache thei pen ahivangin, avel a ho, aning a ho avet ahile, ahung kicha in, hilai a chu Jesu hi itahsan a, Jesu hi inei laise ahin, ei jong ilampi avah jing e, ahilouleh ilampi a hi kichatna ima kinei poi ti hichea ahin sei a kon a chun chuchu kahin kilahdoh thei jin keima hinkho dingin, hiche chun ama teni chunga jong kipa thu kahin sei jongle, kani ahin kapu jong ahin, Pathen in nangni banga lhagao a nupha papha eipe hi kei dingin aloupi in akidang in, hiche chun nangni chunga kipa thu kahin sei in, mi tamtah te in nupha papha nei jongle adehset in lhagao a eilamhil thei ding nangni kanei in, Pathen Nangni kalampi a eikoipeh in, nangni chunga kipa thu kahin seijin. Nei ngailutna bana jong, mabana jong nei ngailut jing hon ding hi kahin temna ahin, ajole, phat sot tapi hi nei ngailutna ho hi kagel le, ken sa ding hile, pe ahilou le, pe ding hile, ima a jong kape thei poi, ahilou le, ima a jong kasa thei poi. Hijongle, nangni jong deilou banga hinkho kaman kha ahilou le, nangni deilou banga kachonna jong tam ding ahin. Hiche chu tujan phat a Jesu mina nei ngaidam hon ding ti chu ngaidam kahin thum in tin, kei phat ding chan chu chan ti kasei khem le, Pathen in kingaidam u te. Taona ngeichat pon ahile, kei jong katahsa le san thei jeng in, kaboina kahahsatna neisohpeh kei, neisohpeh kei diu ahin, kei jong taona kangaicha in, taona kangaicha jeng in, chule kaloipa kiti tan tin, koi koi kihile, Christa jal a chu sopi unau kisoh kei hin Christian te chu, Satminthang jong kakiti kiloipi pa chu, ama hi date 24 le hin, operation alo hi, operation hi te he tiuvin. Hiche jong hi Pathen jal a bou ahin, ajen le ding akhoi le te ho chu Pathen in chihna peh a themna peh teng le bou, jendohna le jenthemna chu um ding ahin, hijeh chun ama dinga taona kop mo tin ibonchauvin, kei jong nabonchauvin taona neikop uvin ti chu kahin phondoh nom ahi. Kipa in kei jong tuni kha taona ngeichat kangaicha in, hijeh chun, nilai a um jouse in taona neiman kop uvin tia Pathen min le nangho anga kahung tao ahi. Jou langa chu piti ham kana mu kit dan kahepon. Chamsim lang kana hepon. Kipa um lheh jing hiche ho banga eivet u. Microphone sa te kite lo. Hiche ho dammona a kona eivet u, chule eivet jui jing, hepi le hepu, achung, amani chunga kipa thu kahin sei. Chule, i Pathen u, Pakai Jesu koma jong kipa thu kahin sei. Tuna taona ngaichat chu ahile, kei toh kanaonu a ding tao tin, keini jong tulai hi kaha dammo lheh jing ahin, kahung dam theina dingin taona nei umpi diuvin naboncha kei chunga kahung tao in. Amen. Pathen in dam neipe in. Tun lha hitabang phat mai phat pa in masa a masa Pathen thangvah in umhen lang. Taona ngaichat phat hin, hijongle kin thu neo khat kasei nom. Nidang phat a hin thu nidang phat hijongle Pathen thilbol theina kidang tah a kamit a kamu phat hin kalung akidang. Thilma kisun hi atam ji. Kasei ho jong le kalha sei uva le kasei doh thei uva. Kum 4, kum 5 ding mai mai le tan kachanu chunga kahung boi hi. Kin aumchan kamu hi, kiding a kana tahsan lou hitai. Dammo kiti seh jongle ama boldoh bou hi. Mihem ho aboldoh ding katahsan aumpoi, chapang ahi vangin. Gal neo kimat in jam thik na, ti lunggil seh seh lou, na ama um jing, ahivang a changa chi ni. Na Pathen lungsetna le Pathen ngailutna jal in, kani ahi, ka jong ahi, nangni Pakai in namangcha in, nangni in, min khohsah in, Pathen in. Nangni jandam ding le, nangni angsunga ama loupi kiphondohna dinga akoi ahi, ti kamudoh in tun tah hin. Kakipah val behseh jingin, nati jing hon in tin tujan phat tah hin kin taona hi kangaicha mama jingin. Jan lha apat in kakhup kathal in kakile in tu jinga jong hin. Kadah hi chat thei hi. Chonpi Huma chu, dysentery kache a, kasim le, ijou a kache pom a chu vel 70 vel mi thing ahi ta, ka o jong suhlut lou ahi ta. kati kihot jing ahi. Hijeh chun damna neipa Pathen ahin, chapang hile, ahen hile, tehse hile, atahsan ho anga damna um e ti chu kamu e, hijeh a chu kahung dindoh ahin ti, mihem hina. Taona ngaicha na um talou na. Hotile nangho hi taona ngaicha lou na nahin. Kei chun taona ingaicha soh kei hung kitia. Ahin phong ho jouse chu nganseu hitin na. Kipa min tuni lha hi, ajo a kipat masang ma kan sei ma bangin. Nikhat nini tabang hi YouTube live streaming bol hi ana kikhongai na hile. Mun tina gamla tah tah na um a, Pathen na itoh khompiu, itao khompiu tampi um ahi jong po hitin. Niseh a chu ijo lou kha na hung um thei ahin. Nikhat nini off hung kibol kha na hung um thei ahin. Boina chom chom jeh a hiti ho chu na um kha na kihethem u tin. Ahithei chan a chu keihon jong imu khom diu le ikimanchah khom theina diuva chu live kan bol jiji u hin tin chule. Ka kipa nau chu nangho tampi tun lhan jong tampi in kikhoppi uvin. Itao khom uva nangho tosotna le, Pathen na itoh hon in taopi uva panna thei thei a ijakai a hung ho jouse nangho jeh a hi keiho jong chulai mun a hi Pathen na katoh thei u ahi jeh in tun lhan adeh dia live a hin ve ho jouse comments in tua hin nang viewers ho jouse jong le nachung cheh uva avel in kipa thu kan sei kit uvin. Chule hiche lai mun a taona hin ngaicha ho sese a in phong tauvin. Ajo lam teng le hin achaina lang le hiche taokhomna hung kinei ding, taopehna jong hung um ding hin tin, ti chu, ana ngah jing u hitin. Langa jong hin YouTube a taona ngaicha tampi ahin phong uvin, chuchu amin cheh a kan sim lhah jou lou diu hin, hinla. In ngaichat nau le itahsan nau chu Pathen in abonchan ahe ti chu kan phondoh hin tin. Hiche ho jouse jong chu, hia taona hung ngaicha ho jouse jong chu taona kan kop diu ahi ti tah kan hetsah u hin tin. Chule adeh in tun lha live hung ki continue theina hi, apipi na, adang dang chu ahi nai in adeh in, keiho Christa nungjui kiti, WhatsApp group jong kasem uvin hichea tohkhompi hon jong apuna uvin mei umlou jeh ahilou boina chom chom jeh tin generator ho kisan hi ngaito ding ahin gong uvin oipi ho lamkai na hin. Hiti ho jong hi, khohsah mama ti chu kimu na hi. Ka kipah uvin chule, adeh in tunin, kikhop anu kha pin ni lha ka microphone u chu, ave ho dinga ning kihalum ding ahin, keiho jong chu ka boi mama jing uvin. Lunglut tah a ikikhoppi u um e ti chu mu chen ahin. Tunin, Jeremy, New Lamka langa kona isopiu Jeremy anu toh ahungin, amani hin hiche tua ijah u microphone atin, chule, phone ikap teng ule battery hung kichai jin, aboi jin, ti ho jong chu ana het phah hin, hia chu power bank khat jong in chohpeh uvin, quality hoi thei mama jingin hiche, keiho dei lheh u jong lang kakichoh jou lou diu thil ahin. Chule, theitui ahin, chule, sangkhol ho, von ho gei gei in, oipi ding hin, kei ding ahin, in neipa hin, hiche chu, kabon uva in holnauvin kalauvin. Ajeh chu ho jouse ahung thah a, nachunga hin tuni lhan jong Pakai minin, hiche lai ministry office muna konin ministry min kipa thu sangtah kahin phong uve. Amaho jong live a ina vet tei diu katahsan in, Pathen in phatthei boh uvin tin. Hijeh a chu tuni lha hiche hi athah lele hi, a test na toh goma, ijah diu ti thensona toh goma chu live ina mu khom diuva, kan bol u ahi. Hiche chu amaho jal ahi tute tun lha live a maicha sem thei u hin na. Navah tah boi talou ahi, nohphah talou. Kitup tah in kikhopna, ikipah vetsahna kha ve khut na beng khom u te. Pathen in tamtah in phatthei boh tahen. Ti chu kan seinom hin tin. Adang hi jing lha ding hila nan sei. Tun lha thupi seinu jong athem in, conduct bolnu jong athem in, ahivangin a sound a ol behseh na. Ho hai hi. Na ha sei jep jep ding hi. Oh, hai. Asei man kila lou hi chu. Ha sei a na sei ji ding. Ahin, abon uvin phat kitup tah nan mang uvin vahchoi la sanu jong. Lai comments langa chomkhat ka ga vet na le. Hei, ka nungah laiya, ka na hahsa pen la khat ahi ti loi jong ahung um in na, lunghal thei le jing in. Phat hin mang ho jouse chunga kipa thu isei u hin tin. Hiche laiya hi adamlou, ana aboise, in langa lhun le boi thei ding ho. Akhohse diu diu hi, kiumpi ahin chu hethem u tin na. Adeh din mun chom chom a um viewers ho hin. Amaho hi kiumpi a sun le jan a, kiveng ahi. Adeh din tulai hi oipi jong amut louna sot ahi phan. Amaho gelkhohna hi. Hiche lah a hi Satan in ahung chu jeh a, kichu jeh a. Tah chu Pathen thu a kihil a maicham kisem a counseling kibol a. Bible study kinei a, kipuihoi ahiuvin, tun lhan jong khat maicham phunga hung kiphong tan imu uvin aum thei tapon. Chule amaho hi training kipe ahin na maicham a, training tabang ahin. Ipi ti conduct bol ding ham, ahilou le Bible chang sim ho Pathen thusei ho, tahi kithem chuhna, kijilna kinei ahin. Keiho kimanchah chu akitup in kafel uvin, kathem mong mong uve tia hung kiso jong ahipon. Pathen naitohna a kijilna jong, itah chu aban ban a hi neo neo a hung kijil tou a hung khanglen ding ahiuvin. Training center jong ahin. Chule Pathen ihoukhom uva. Adeh deh a, taona ngaicha amun a hung hi Pathen jal in tampi niseh in hung kitaosah in. Amun a hung ho chule, ahung ho ahitan, amun a phatecha in kitham a, kikoi a, kitaopi ahitan. Ahung theilou, gamdang a um ahilou le, na serious a hung ahilou le, neilou jeh a hung kalsong jou lou, tampi na um uve ti hi kimu in. Hijeh chun ahung theilou ho ding jong taopi theina dinga chu maicham hi kasem jiu hi live kibol hi nang kibol hih jongle taona a kahin kop jing u ahi ti kahin phong in na. Eihon bol thei neipouvin, itahsan u, i Pathen u chun hoilai mun a um jongleu hen, ingaichat u damna phattheina eipeh thei uvin, itahsan dungjui cheh uva hi phattheina imu diu ahi ti jong athah in ana heu hitin, heute ti chu hiche lai a kona kahin hetsah nau hin tin, jing nilhah le conduct bol dingin, Thingngai Ning na. Ningngai Thing. Ningngai Thing. Oh. Ningngai Thing hi jing nilhah a. Ningngai Thing kona jing nilhah a conduct ding ahin. Aban le, lasa ding bi hi, nang nachan kha tam bai. Neijonlhing. Na, conduct nachan kha tam. La bol nasah na, o, phai kho tile jing nilhah hi. Counseling la jong khatvei pang hitai na. Thupi chang thei ta se. Mat ding. Mat ding ahi jong, thupi seina mun a mat thei jong jong kiman de. Lai mun a hi, ana la kina le. Thupi seina mun a mol a poimo jong le. Mol. Mat na ngai jong le kiman. Bible chang an sim lai tah kiman hen tun tha pa na. Ading lai a hung thu jing ne. Chu lai mun a kau bu kisel thei lou ding ti phot chit na hen na. Pathen in thangvah in. Chu hin tin, la khat jong ana hol uvin lang, kikhenna la khat sakhom utin na. Taokhomna nei diu, nanu in, ojapi in, taochaina toh, taona ngaicha ho jouse, taopina ana nei ding. Chu chung. Houlim thei thei ding u tin la sao te le. Ka kipah uve Pakai, tujan nachate ka taonau nei sanpeh uva, na lungsetna nei chan uva, ni thum kei nei umpi uva, alen neo ka toh ka tham ka lunggel ka ngaitona cheh uva nei umpi jeh un ka kipah nang kan thangvah uvin. Tuni jan in na maicham kan belkhom nauva, na lungsetna nei umpi uva, phat te kitup tah chai Mizoram hale Guwahati Shillong mun tina, tujan a taona hin ngaicha a, na maicham hin bel a, dam ding ngaicha a, taona point hin pe ho jouse khat chen damna hin pe in lang. Alai mun a sunga gih khom na mi hijat chang jong khat chen na thisan in nei semguh uvin nei umpi un. Kipa thu sim jou lou kan phong un, na min thangvah in ka boncha diuvin. Hatchungnung Pakai Jesu min in ka hung taovin ahi. Amen. Amen. Pamei, tuni lhai a ho hen lang, YouTube langa pat na hung jao ho hijongle, naboncha chung uva thu hin seiyuvin, nomtah in achol thei thei kichol tau hite. Ana mangpha cheh uvin. Kipa ume, Pathen in phatthei naboh soh kei tau hen o. Theiginlen, bye bye. Bye bye bol o. Theiginlen in jong bye bye bol te. Neo. Bye bye bol o. Neopi. China. Nabonchauvin good night, sweet room. Sweet room ati. Na sui lum di dan nu he. Anop tuh ve lai jong theitui don ding asei tauve. Ahile. Kei umna lang jan pung 12 aval tai ti e, koi ham hoilai a um nahi ham sopi. Oh. Ahile. Oh, Singapore na, Singapore langa jong hung kikhom ume. Kipa phat le. Ka koi tai o, mangpha tauvo.